Ka lehniam Behdieñkhlam ki Khonraij ka Raij Jowai ynne ka Mulong da pyndep ki ya ka sngi wa ar yong kani ka lehniam, ya kawa da tip leh kam ka Sosngi Leyaw. Heipor wa ki chynrang na Kmai Raij wa ki Khonraij da wanrah ki ya ki dieñkhlam wa ka khnong blai cha Iawmusiang wa ha Lumsoyung, da man iwa chongchit heiwa da em leh ki khynnah kynthai kiwa da chimbynta ha i chad heini i por ha tymbut luti, wat hei wow choh leh ya ka bom chirup wa kiwi ki chynrang, wei ki ka bikur, ka bhuri wa ki chengcheng. Kiwi won ki manbei wa ki khon kynthai na jar jar ki chnong ki thaw ka Raij Jowai wa na Seiñraij, dei mynsiem wa khuid wa kylluid ha tymbut luti da wan pynchongchit ki ya ki chynrang wa wanrah ya ki dieñkhlam. Da sakhi leh wa ki manbei wa ki kynthai da sap ki dei riam tynre kam ki dara, muka, thoh seru wa kiwi kiwi chirup wa kini ki riam da deiñ da keiñ ki ha ryngieñ ya u paila, u laket, u kpeiñ, ki khadu wa u kynjri ksiar rupa wa takma. Ini waroh toh i dak wow pdiang ya u tre kirot kamjooh ya ki sangia saret, ki blai yung blai sem wow kyrkhu kyrdoh ki ya i, yow yoh i yei chait i man khih, kamjooh yow yoh i yei yada na kiwa sih wa roi yong ki khon u ñiaw wa sa ñiaw wa sung, khnang wow pdiang ya u tre kirot kamni man u snem. Neiliang u Dolloi ki Elaka Jowai u Puramon Kynjing, hajrong ini da khana u. Iwa kordor tam yong kani ka sngi toh wa ka jingmih yong ki kynthai khynnah hei riam hei beit, iwa chongkhia chongkun, hei mynsiem iwa yoh ki yoh ka sar, iwa ka bynta yong ki kynthai. Ym ymtoh wow yoh ki chad, hynrei yoh ki wow pynchongchit, wow pynphuh pynpheiñ, kamjooh leh wow pynyoh ya i mynsiem khmat sur khai. Iwa em i jooh i jingkitkhlieh hawa pyndep ya ka niam Behdieñkhlam, kamwa u chynrang man u nongkit nongbah, katwa kynthai man ko ka nongpynbiang nongpyntoh. Tæ e o ka kitbok kitrwiang wa sa ar sngi wa dang sah, lyngba hi ka jingyoh rai ki blai, wow yah luti ki i, wow yoh i pyndep ya ka niam Behdieñkhlam ha ryngkat yong i bneiñ khyndaw iwa chit iwa rkhiang, ha ryngkat yong i kit ka sar yong ki paid ki phlang, ha ryngkat wow leit na kawon kawon ka jingyamong ne ka jingyasngewsih ha pyrdi ki nongpynemkam ya ka Behdieñkhlam, kamjooh ki wan sakhi ya ka Behdieñkhlam. Khulang i waroh, tani wan sakhi ya ka Behdieñkhlam wa ka Raij Jowai pynkhreh ka kam ka dustur ka riti, wa ka jingpynkhreh ya ka niam Behdieñkhlam sdang ko da ka jingpynkhuid, pyndep i da ka jingkmen, kawa khatdien dooh kawa le, toh pynkut i da ka jingsngewnguh, katæ toh ha ka sngi Muchai ka dang ko. Sa chisien, ym ye khlem da yaroh ya ka jingchimkhia yong ki kynthai. Kiwa uiñ cha surok, kiwa yeiñ ki thaw peit ki, kiwa mih na yung ka sem, da mih wa bei wa khon, wa ki hei yung ka sem, ki lok ki jor, wa waroh kani ka jingwan yong ki, ka lane ka jingmih yong ki chakhmat ka yaw ka syiem. Toh ka jingsakhi ya ka jingkyntang yong ka niam Behdieñkhlam, kamjooh leh ka jingsakhi neibynta ka jingchaniah wa ka jingpyndep ya ka Behdieñkhlam, toh ka wanrah ya ka jingtylli ka jingtoh jingmut, kamjooh leh wow beh ya ka khlam ka deit, iwa ktah ya ka jingim yong ki bru na ka sngi cha ka sngi.